Чӑваш Ен делегацийӗн кӳршӗ ҫӗршыври ҫул ҫӳревӗ малалла тӑсӑлать. Беларуҫ Республикин Президенчӗпе Александр Лукашенкопа тӗлпулу иртнӗ. Унта икӗ республика экономика, культура тӗлӗшӗнчен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫнӑ. Предприятисемпе организацисен пӗрлехи проекчӗсене сӳтсе явнӑ. Беларуҫ тата чӑваш предприятийӗсем тахҫанах пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ пулин те пирӗн пӗр вырӑнта тӑмалла мар, ҫӗнӗ енсемпе малаллах аталанмалла, пӗлтерчӗ Александр Лукашенко ӗҫлӗ тӗлпулура. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫпа чӑваш предприятийӗсем пӗрле ӗҫленине, хальхи экономика лару-тӑрӑвӗ ҫыхӑнӑва тата ытларах аталанма май панине пӗлтерчӗ. Ял хуҫалӑхӗ пӗрлехи тытӑмсенчен пӗри. Ку вӑл техника туянса сутассипе кӑна ҫыхӑнман. Эпир пӗр-пӗрин ӑслӑлӑхӗпе паллашма, вӑрлӑх кӑларма, ял хуҫалӑх культурисене селекцилеме, агрокомплекса аталантарма вӗренме пултаратпӑр. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе Беларуҫ вӑйлӑ аталаннӑ. Эпир хамӑр опыта Раҫҫейре сарма хатӗр, хушса каларӗ Беларуҫ Президенчӗ. Александр Лукашенко ҫавӑн пекех Беларуҫпа чӑваш халӑхӗсем ӗҫченлӗхпе, тӑрӑшулӑхпа пӗр пек пулнине каларӗ. Чӑваш Республикин представителӗсем Беларуҫри кирек хӑш предприятие ҫитсе ӗҫ опычӗпе паллашма пултарнине пӗлтерчӗ. Юлашки виҫ ҫулта ҫак икӗ республика хушшинче суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Электротехникӑпа реле хатӗрӗ кӑларакан Шупашкар предприятийӗсем Беларуҫре хӑйсен партнерӗсене тупнӑ ӗнтӗ. Кунта ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Пирӗншӗн вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ культурисене, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пӗрлехи проектсем питӗ кӑсӑклӑ пулӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.